Igoro ya amagendo ya ewodi. Angasete, naende omogaka, nonya nyagetari eye mwakwana omogaka mwancha aye gokwana. Moroche materials yaino yonsi? Nkoroswe ekiagera nere oketeregeria omopaka bwe chimansa iga iga na inki. Momanyete nkanarariga, momanyete nararikaga, arari Giontweka. Naende omwana tiga abanto bonsi abarwete maate, bagatiga naende bagatiga bionsi maate. Naende bakairana gochia maate, ekiagera enyomba eya eye nere ere naende maate, seito iga nere ere maate. Igo aba nabaanto abamo, enarete engoro ere omuya omogaka orare, Osomie abanto. Naroche ekero nyomwanete omanyete, nkanyora etimu eria yonsi and I'm so happy ne etimu more boronge. Ekero edini yaye eria nyagetari one point something million, mwasangererete chidakika, eyarenge buya. Igo omogote omogaka nabo onyora. Familia. Gwatara kobega mpaka gwacha gwatokwania naende kwerana boronge. Ntagete goteba ebinto ebi Ninche omogabana o Kisii. Mwang'achete ekura tiga bono motebe bobasi bang'acherete ekura yonsi pi. Omogaka ominto obure akanyora chibisato. Ginkabwate chikura elfu sitini na mbili korwa ase ntaete mbakere mbuya mono, naende ntaete goteba nomorembe. Ekura chiaino chiakerire omobasi naende mwasike. Abanto baito abagetutu babasike, abanyaribaya babasike, abagiranga obomachoge na abachaye. Nainche buna omobasi tinkonyara koiyeria omogusii inse, naboigo koa esike enyene gose enene mono omobasi. Ninche nkwane ekero getibi eki ntaiyo, ndoche chimurege tigachoka. Ninche mbatebie, echeche nere ororo enyinge totatake gati gati. Emekora gete egosoka iga naende, yaani okonyora twaminyokire mita mia moja, onye abanto bande bakorwa aye, bakorema ase togokora ki? Ebiashara ebi lazima tobibere. Echeche yarenge ase ecounty iga iga nenene mono, naende onye togotenena, nabo tokonyara toiranire ase obororo. Oboibi bwarenge iga iga yaani bwarenge obonene. Okang'ang'a abanto ebakoiba, mambia gusii teiyo. Okang'ana na omogere gose omoika oyo ochete gusii, akaiba. Kumbe nomogusii ominto. Iga echeche eria ero ntokonyanchera. Enyagitari ime echiro yaito iga amache natemwa amache aya kwanza twarosire iga iga aya nkoenda giosumu ngateba ntirimoke iga iga chibesa timwang'ake ntarabe buna abanto bande kanga amache abanto nkonywa bare nyamusoe. Tiga mbashwe abanto bamino ntagete gokwana amang'ana mange inwe abang'ina more mono? More mono? Ntagete Mo make sure abana baito abaiseke bachire esukuru. Nkoigwa Doctor Kwana okwana ng'a otarete gochia chief office. Onyange. Ebirogo biria bia chief office ebire bire na bionsi ntagete goteba nibibe. Abasacha nateba ng'a abasacha nigete out of 16 abasacha bari ikomi na batato. Igo lasima ndike naende abasubati naende toranyore oranyore togodisolve ecabinet. Ase engencho have not met the two-third yet. Igo na ase engencho abasacha boka nabo bakorete kore, naende nkwane bataise, nyore abasubati bachiche esukuru. Gaki abang'ina, noe ngochia motwe. Tiga tusomie abana baito abaiseke ba ba baete banyore mpaka chidigiri. Rero ase twarenge gokora graduation, abana nanyora abange bao bago ba bagokora graduation na abaiseke. America, graduation enyinge egokorwa nachire ororo, okonyora abasubati nabwo abange, obwo nabasacha kai bare, abange nechina bare. Aiga abamura nki bagokora? Narai bare? Abamura nki bagokora? Oboche. Eh, bari ba bari ba bari naende babwate chigwate epikipiki. Lasima torose egesaku. Tiga ntigere iga abwo, ebinto mbire totagete gokwana ase eng'encho chikamera ebi chire iga. Chirochio lasima toche tokwane, egetimu abwo na egetimu omogabana orenge ororo akarema iga abwo, nyigwete esukuru eye akanete ng'a mogokorera korende ase eng'encho y'amatemu, egetii keria na ekie public. Lasima toche toigwane na esukuru, na aba na abaibori, torore tokerosie geatumeka. Mheshimiwa Machuki, nimanyete ewodi yao nenene, erwete amo na Nyamache, ekaruga ekagenda mpaka Bogonga, ekero ere constituency ya Nairobi North. Nabo tokobwatera torore ng'a tokorosia gochia Egento ki'omoerio, omwancho oyo korwa efamiri yaino oegene nere nere political adviser yaye. Aye bono omwancha, tiga tobwaterane torore ng'a tokoroisia omobasi ominto, omwancha obo bw'ominto, omogirani ominto, onyaribari, omogetutu, na omomochari accordingly. Egento nkere atagokwana getiga ningekwane. Mwamanyete? Esegi narwanigwe enene, na omonto oyo nkondwania.